Yua jĕ. Tơtai ñu iâu Maran. Anai čô Nŭ, anai čô Ablang, anai čô Ŏ. Đu lĕ kênh anai bơ̆n. Thiu nao kơ thiu kơ thiu. Cái bonsai. Tal boh đi yơh. Cái cảnh bonsai các bạn ở đây. Đây là màu trắng các bạn. Đây là màu vàng. Ta sĭ tơ 500, 600 tơ ƀơ̆ng ta, ta lĕ. Ta tơ hmâo tơ 500 tơ hmâo kơ blơi lĕ 10 triệu. Pih yan ak wet, ngar rĕč. Ñu hơi geh, geh alam yơh. Mai nă ƀă. Mah pơsang yat mơ̆n, ñu krong krong ñu blŭ blăng đi. Krong nă khai. Blŭ blŭ phe thôi nhỉ? 5 triệu lẻ bảy. 5 triệu. 5 triệu à? Cũng được. Lu deh hă, bŏk lŏn hă, ơi hă. Anai, anai, anai ñu đam mê anai, rơblĕ kơ yơh. Hrăp yang, yang gơ̆t blơi ta, rơblơi ta ƀôr. Kŏn anai. Hă, đam mê rồi hă. Anai hiam anai hă. Cái căn bonsai anai. Hai cái rũa lĕ. Bum ta ta hik, bum sŏ. Bum, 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 kâo rũa anai. Đây, các bạn xem nhé. Đăng ký kênh luôn, ủng hộ nhé, ủng hộ anh này nhé. Đây là tại làng Su A rồi. Ha ha ha, nụ. Không cho nụ vô mà. Không thấy, mình thấy nhiều lắm mà. Bên trước á. Phŏk, phŏk chảo lông. Phŏk anai. Phŏk anai khŏ đe ĕp đe. Đấy. Này, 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 mỏ đơn nha. Mỏ đơn. Mỏ đơn bên núi. Mà yêm pluh vậy này, mỏ đơn này này. Là cành mũ đơn. Đấy, đẹp. Kếp này, về này. Ừ. Này, cái trước. Kâo brơi ñu phun pơhiam. Hă? Ñu brơi cà phê hă? Ñu brơi cà phê hă? Nói nè, pala wăt nè dơ̆ng kơ ba. Cái pơhiam anai. Cái lâu năm khó chết. Thâo djai anai.